Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho, nabon uvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi ana ve leu hen logo sem ding dan isei jom kit diu ahin, jan a chu isei tauvin na. A logo, a graphic design um a, aban le amin um jong isei diu, isem diu ahi ti uva ina sei tauvin. Tuni a hi a logo bou, ti chu a graphic bou ina sem diu ahin, iti design bol ding ham, a graphic bou. Tua ive le chun hiche ho umlou a, hiche bou seh hi iti bol ding ham ti ho ina sei diu ahin, aban kit teng le hiche a logo a kona, a logo jong um ding na, a letter amasapen a dan chu Kuki Channel ahi ahile chun K and C na, hiche teni mangcha a hi logo isem diu ahi. Hiche tobang type ma jong chu min asem ahin, ahinla tuni a hi ajat ni na, amin jao louva, hiche a graphic design bou hi iti sem ding ham ti chu isei diu ahin, tua jong hi ve le chun hiche 3D toh kilou chu na, 3D hilou hel hiche 2D a kisem ahi bouvin. Ahinla hiche chu iti sem ding ham ti isei diu ahin, hoitah a nana vet lou ahile chun nahet them lou ding ahi. Hiche masanga chu thil khat gasei leu hen, jan hi a chu hiche chu video ho chu kaga post le le le, khenkhat in Vaiphei hi a, Vaiphei pao a nasem hi ana tiuvin. Ajeh chu hiche Vaiphei le Vaiphei lou jeh ahipon, subscriber ho kilungtoh dungjui a chu kahin sem ji ahin, Vaiphei pao a kisem teng le mi atamjo nahe ji pon na. Hijeh a chu kidong a, Thadou pao ahi ahile chun halkhat akihe thei deu pen e, mi jousen ihet dan u, mi atamjon akihe jo e, Thadou pao a hin bol in ti jeh a chu Thadou pao a kihung sem ahin, hiche va hi sih neina lang neina aumpon na, kei jong Vaiphei pao kathem thou e, ahivanga chu ikitoh theina diuva chu hiche va iga kisem ahin, ala hethem un lang hi Vaiphei pao a kisem lou vanga chu Vaiphei etda jeh a kisem ahipon, ahilouleh Kuki, Thadou nam choisanna jeh a kisem le hi dih lou ahi. Inam khat chu Kuki hile, Vaiphei hen lang, Thadou hen lang, Paite hen lang, Zou hile le Kuki ihiuva ma, Kuki ihiuva, hijeh a chu jeh hi ikilungtoh thei deu pen u, a population tam deu pen ti dem. Hijeh a chu, hijeh hi Kuki Channel hi Thadou pao hung kigen sek ahi, ila hetthem diu ahi. Tua hi hiche tobang graphic design hi iti sem ding ham ti ana sei u hitin, hiche masanga chu hiche video hi navet teng le, ana ve le chun Kuki Channel ho adang ho tampi jong akisem tan, hiche jong chu ana ve le chun naphatchom ding ahi. Hiche nangin navet masat pen ahi ahile subscribe ana kibol lang, pha nasah a, hoi nasah a le like ana bol in lang, naloi napai a dinga jong pha nasah le share ana bol jiuvin ti chu kahin temnomna pen ahin, tuhin i class chu ana pan tau hite. Class patna dingin new documents khat ga hong u hitin, new document hong u hitin, hichea kona isem diu ahi na. Hichea isem diu ahin, tua hi ellipse tool ilah diu ahi. Ellipse tool ilah teng ule vele chun hichea khat pa hi, a fill pa hi i off diu ahi. A stroke bou ilah diu ahi na. A stroke bou nalah ding, aban teng le hiche lai a nameh ding ahi. Shift meh le chun hiche lum thetna um ding ahin, shift nameh tai tiu te. Shift a nameh teng le alignment a nache ding ahi. Nanop mai le che align hi nalah ding ahi. Windows a nache align nalah thei, ahilou vai le langa hung align um ahin. Hiche chu center a ga koi u hitin, a board na nakoi ding ahi na, hiche board na nakoi ding, center a nakoi ding ahi. Center a ikoi jou teng ule, ipi jeh a center a ikoi u ham iti ahile, tua hi hiche copy bol diu ahi. Edit na chen lang, copy bol in lang, edit na nache kit ding, paste nameh ding ahi. Paste meh le chun tua hi hiche ni ta chu. Nahet them lou diu ahi a. Hiche vai ni um hita chu. Ni aum teng le tua hi shift na meh ding, aban le L jong na meh ding ahi. Ani ni a na keyboard na shift toh L chu na meh khom ding ahi. Shift toh L na meh khom teng le tua hi na mouse pa chu a corner a lan lang na kai neo ding ahi. Na kai neo teng le hiche khu na mu a um, hiche khu a lai a um ta chu, hiche lai a center point hi, hiche pa center hi aman jong center a ja ta chu, tua hi lha le chun hitia hi um ahi. Ahinla shift toh L na meh lou va, hiche lai na meh a, shift bou na meh a ahile hiche khu na het na, hiche khu a lai dih talou chu na, a lai, hiche pa lai hi le, hiche pa center le hiche pa center hi kibahsah ding i nop jeh uva chu, hiche hi shift toh L na meh ding ahi na keyboard na. Na meh jou teng le a size chu ven lang pha na sah teng le na lha ding ahi. Na lha jou teng le ve le chun hiche pa a center toh, hiche circle pa a center, a polang pa, a len jo pa le a neo jo pa a circle hi kibang ahi tai na. Hiche chu i dei u ahi. Hiche chu i dei jeh uva chu shift toh L kimeh khom a, hitia chu kisu neo ahin. Tua hi hiche pa sanga halkhat len heu khat i create kit diu ahi. Hiche i create na ding uva chu shift meh in lang, aban le hiche pa hi hoi langa len dinga na dei ham, hiche na kai ding ahi. Na kai jou teng le tua hi ve le chun, hiche pa hi halkhat off bol u hitin. Oh, sorry. I copy lou ahi na. I copy lou jeh uva chu hitia chu um ahin, sorry. Hiche edit na na che ding, copy na bol ding, aban le paste na meh kit ding ahi. Paste na meh jou teng le tua hi, hiche pa i suhlet diu ahi tai na. Hiche pa i na suhlet ding ahi. Hitia i na suhlen tai tiu te. Hitia i na suhlet teng le na gol toh ding ahi. Na gol toh ding, hiche lai ho hi ga zoom hitin halkhat het theina ding uvin. Zoom jou teng le tua hi, hiche arrangement na bol ding ahi. Hiche halkhat akitoh na ahin, halkhat suhlet beu tin, shift na meh ding ahi. Shift na meh a, hiche na kai let heu ding ahi. Kitoh tante na ti teng le, hitia arrangement na bol ding. Hiche a lai pa hin hoitah a na vet ding ahi. Itiham khat na nangin na hetthem lou ahile hiche vai show ruler a jong hi na che a, ruler a hi na che a, hiche vai show ruler na meh a, hiche va kona chu a center jong na kai thei ahi. Ahilou ahile Windows a na che a, hiche lai view a na che a, hiche ma, hiche va smart guide hi na on ding ahi. Hiche smart guide na on teng le ipi ham akihe thei tile, hiche lai na click ngai le hiche center point hung doh chu na. A center doh chu. Hiche na click ngai le a center doh kit. Hiche pa hon na kibahsah ngai ahi. Kibahsah lou ahile chun in jou teng le na thilsem chu hung flop thei ahi. Hijeh a chu hiche kibahsah diu ahi. Nale, hiche akibah teng le, hiche pa mama hi i copy kit diu ahi. Itiham khat na copy ding na nop lou ahile, hiche hi hitin select in lang, right click bol in lang, transform a chen lang, hiche vai reflect a hi chen lang, aban le hiche vai preview meh le chun khat langa um ding ahin, aban le copy na bol ding ahi. Copy na bol jou teng le tua hi hiche na khin thei ahi tai. Khin in lang, hitia smart guide na on ahile hiche va green light, green line ho khu na mu thei ahile chun, hiche va khu kitoh chetna na gol thei ahi. Na, aban le hiche a guide pa hi na ladoh nom le delete na bol kit ding ahi tai. Hitia i bol jou tauve. Aban le hiche pa mama hi i khat kit diu ahi. Adang khat i sem be kit diu ahi, avat nalai in. Tua hi achung lang pa horizontal a ga bol u hitin, aban teng le hiche i khin to kit diu. Alai pa khun na mu a, center pa na kibahsah ding ahi. Center pa kibang ta na. Kibah teng le hiche pa hi copy bol kit in lang, control C na meh a, control V jong na meh thei hi. Na meh teng le copy adang khat hung ding ahi. Ahung teng le tua hi vel le chun smart guide on ding ahi in, hiche pa khu nangin a center pa hi na vet ding ahi, a center pa kitoh angai in, aban le anoi langa a intersect, akitoh khahna pa khu na vet ding ahi, akibah ngai ahi. Kibang tai ti teng u le tua hi apha ahi tai na. Hiche chu i dei u ahi in, alai se lum ta a, tua hi hiche ho hung um ta. Akhuti teng le tua hi abon a select na bol ding ahi na. Select bol u hitin, aban le hiche chakhat ga suneo u hitin. Hitai na suneo teng le, tua hi nangin a design na vet ding ahi. A design itobang design na dei ham, hoilai lai part chu na dei a, hoilai lai part chu na paimang nom ham, hiche chu nangin hoitah a na vet ding ahi. Na vet na pha na sah teng le, tua chu hiche lai a, jan a hung chu in sei tauvin shape builder tool a na hung ding ahi. Shape builder tool na lah ding, hoiche pa chu na delete nom ham na. L na meh ding ahi, na delete nom ahile, hiche va L hi na meh a, hitai a polanga na kaidoh ding ahi. Na kaidoh teng le hita khu mang ding ahi, na het ding khat chu na. Ahinla tua chu, hiche pa hung i kai khah jeh uva chu thah bol u hitin, L na meh ding, hiche pa hi na kai ding. Ngai ta. Hiche pa hi ga delete phot u hite, hiche pa hi, hiche lai khu a line i khat a intersect dan khu adih jep lou jeh a chu hiche lang pa i select ngai le hiche lang pa hung a effect ahi in, hijeh a chu hal khat arrangement ga bol be u tin, hiche pa hal chakhat i khin be diu ahi. Khin teng u le, hiche lai pa i kitong kha nam i vet diu ahi, tua i kitong kha ta chu na le. Hiche khu a kitoh kha teng le, imacha khat lang chu effect talou ding ahi. Ga suneo kit u hitin, tua hi abon a select bol in lang. Abon a select na bol jou teng le, hiche lai a shape builder tool chu na lah kit ding, na vet kit ding ahi, na vet nai le, tua hi langkhat na hung a che nalai in, akhuti ahile chun, hiche va akitoh khah dan dih nailou ahi. Adih lou jeh a chu, adih tapoi. Na, adih lou jeh a chu hoitah a arrangement i thah bol diu ahi. Hiche pa hi ahi in, i suboi chu. Hiche pa hoitah a i khin toh diu ahi. Dih ta chu na. Adih teng le, hoitah a na vet ding ahi, ahilou vai le, in jou teng le, na boi ding ahi. Tua hiche pa hung hi, ga khin toh kit u hitin. A center khu na vet ding ahi, a center toh a chung langa a intersect na, a kitoh khahna pa khu na vet toh ding ahi, na vet toh lou vai le chun in jou le na boi ding ahi. A chung lang pa kitoh ta, aban le tua hi a center pa, dih ta na. Hitia hi na bol ding ahi, na bol jou teng le tua hi abon a select bol in lang, aban le hiche lai builder tool pa hi i hung diu, i shape builder tool. Tua hi hiche pa select jong le chun a chom chom a um ta chu na le. Chom chom a um teng le L meh in lang hiche pa hi na kai mang ding ahi. Na kai mang ding, na kai mang teng le hiche pa hi ki save ta chu na le. Aban le hiche pa hung hi i dei pouvin, hiche pa hung hi i kaidoh diu ahi. Hiche pa hung hi i paimang diu ahi. Hiche pa paimang na ding ahi. Hiche pa ong in hiche pa i ga paimang masa u te. Hitia i paimang diu. Hitia i paimang diu. Tua hi hiche lai hung i paimang diu ahi. Na le, hiche shape hi i dei u ahi in, hijeh a chu hitia i kibol ahi in, itiham khat na hiche line hi ahung val lai le delete na bol thei ahi. Tua hi, hiche shape hi logo a in sem diu ahi in, hiche a part hi, hoiche lai lai hi kimat ding a na dei ham. nangin nadei dan dan a, hiche shape builder tool mangcha a nan sem kit ding ahi, in sem kit diu ahi. Abon a select bol kit u hitin, shape builder tool la kit u hitin, tua hi almeh talou ding ahi. Almeh louva, ijop mat diu ahi na, ajeh chu ijop mat got u ahitai, tua hi kimat ding idei u hi, ipai mang lou diu ahitai. Hiche toh hiche lai kimatsah kit u hitin, aban le, hiche pa toh, hiche pa hi kimatsah diu ahi. Hitia kimat tai tiu tin ale. Hiche chu pha nasah tah ahile tua hi, unselect nabol thei ahitai. Unselect bol u hitin tua hi color ipeh diu ahi. Color ipeh ding teng ule khat penpen i select diu ahi na. Khat penpen hi select ibol diu. Ibol jou teng ule hichea, gradient a ihung diu ahi. Gradient, click leu hen hiche langa ahung doh tan, hiche ahung doh teng le nangin hiche, a gradient pa hi a color iti adjustment nadei ham, hiche dungjuiya chu, nangin nakhin thei ahin, hiche nanop mai le hiti lang joh a hung nakhin thei ahin, nanop mai le hiche jong hi napei lele thei ahi. Achung lang anoi lang, avai nadei dan a akiset toh lou ahile hitia hi nakhin toh thei ahin, nanop mai le hiche jong hi nakhin chom thei kit nalai ahi. Hitia hi nasuh chom a, hitia hi effect napeh thei ahi na. Hiche chu ihetthem diu katahsan in, hiti chun gabol ta diu tin, aban le hiche color ipeh diu hi. Color hi itobang nadei ham, nangin nadei dan dan a na select ding ahi. Tua hi ken kadei chu, blue pa toh, hiche lang hi, blue deu ding gabol u hitin, hiti khun set u hitin. Aban le hiche a color jong hiche liner akiti in nanop mai le, hichea radial a hung nakoi thei, hiche dungjuiya chu nangin hiche a effect hi navet na, a effect dungjuiya chu nangin nakiset thei ahi, nanop mai le hiche jong nahei toh a, nanop dan dan a nakhin thei ahi. Hiche jong hi na le, nanop mai le hiche ulta gabol u hitin, ulta bol u hitin, hitin khin u hitin. Pha nasa tai tiu te. Hiche, sorry. Hiche vai pha nasah tah ahile chun, tua hi interesting part hung hi ding ahitai. Nahetthem na ding uvin, hiche pa hi khatvei a stroke ganoi mang u hitin, stroke umlou ding. Aban teng le abon a na select jou teng le hiche pa hi na click ding ahi. Na le, na click ngai le abon a chu color hung kipe ta chu. Namu thei a, nahetthem uvam. Hitia hung kipe teng le tua hi part khat khat na, na select nga nangin nadei dan a chu hiche a color jong, effect a nakhel thei ahin, a color jong hi nangin nadei dan dan a nakhel thei ahi, adjustment nabol toh ding ahi, ajeh chu, a color hin ijakai apoh ahin na. A color ahoi teng ahile chun ithilsem jong hung hoi thei ahin, hitia hi arrangement hoitah a nabol ding. Tua hi na company chu C ham, O ham khat na kipat na jong le, hiche dungjuiya chu nangin, graphic design nabol a, color hoitah a nabol a, nabol thei ahin tua hi, hiche hi, logo ahitai tiu te. Itiham khat na nangin, na logo min nakoi nom a jong le, chulai a hi logo ga type ma hitin, logo ikoi tauve tiu te. Aban le hiche ga sulen jep ma hitin, nanop mai le asunga jong amin nakoi thei, nanop mai le anoiya jong nakoi thei, nanop mai le aning langa jong nakoi thei ahi na. Hiche chu nangin nadei dan dan a arrangement nabol a, aban le a color nakhel nom a jong le, hiche jong hi a color nakhel thei ahi. A color khelna dinga chu, khat khat na hitia na select nga, khat khat na jong, a color nakhel thei ahin, khat khat cha, aban ban cha jong hitia khat khat na nakhel thei ahin, ahinla, itiham khat na hiche gradient pe gol le chun napeh thei lou ding ahi tua hiche gradient kipe thei lou chu. Na le gradient ipeh a le vom jing chu. Hiche napeh nom ahile chun, chulai object a nahung ding expand nabol ngai ahi. Expand nabol jou teng le tua hi gradient pe le chun hiche khu namu a gradient hi jeng thei chu. Hiche na nop mai le liner a hung na koi thei ahin, hiche select in lang liner a koi le chun a effect dan jat chom in tin, abana hiche va radial a na koi jong le a effect jat chom ding ahi. Hita chu logo ki design ahin, graphic iti ki create na, graphic hoi tah tah iti logo a khu asem u ham tile. Hita hi kisem ahi, hiche vele chun shape mai mai chu. Color in pe uva, hiche va gradient effect in bol uva ahile hiche 3D toh akilou ta chu na le. Hita chu logo kisem ahin, nanghon jong hitiam khat a hoi tah, logo unique tah a sem ding nati ahile chun, hiche tuni method, tuni asem dan method iga sem u. Hiche dungjui a chu nangin jong design ana kibol a, nana kisem thei ahi. Aban le hiche sanga hoi jo jo jong thingna ho jong design hoi tah ana bol a, realistic ati chu atah tah banga hoi tah a color gradient mangcha ahi. Hoi tah ana sem thei ahi ti chu iga sei thei uvin tin, itiham khat na nahet them lou um ahile comment a nahin kidoh thei uvin, nahet be nom um a jongle nahin kidoh thei u ahi. Hiche tobanga hi logo kisem a, aban le min itiham khat na company minthang tah tah hon jong freelancer a um in na, hiche logo nasem them ahile, sum namu nom kit na ahile chun, hiche freelancer kiti a um in aban le ipi ipi kiti ta, website tampi um chu logo sem a, sum muna ding jong atam atam ahi, hiche va competition jong aum jin, tournament a hung khun nalut nom ahile, nalut ding, nalutna hiche va logo chu nasempeh ding, amin toh kitoh a, a font jong edit bol in lang, hoitah a graphic ga sempeh in lang, ga submit le chun hin veuvin tin, pha nasah ahile chun logo khat na 147 dollar ahilou ahile 30 dollar ti vel, 30 dollar a patna 100, 200 dollar chana sum muna thei um ahin, hicho chu nahet nom a, hicho chu sum hita chu online a sum namu nom ahile chun, hiche tobang logo effect tah hi na create na nal tah a nangin amaho logo amin toh kitoh a chu logo nasempeh a, amin jong chu fonts nal tah a naga bolpeh a, na submit na ahile sum namu thei ahi. Ajeh chu ken jong keima ngel in jong kamu ahin, freelancer a kalutna, freelancer a kona competition tournament a ka um a, kalutna hiche va kona chu ken jong amasa chu 147 dollar kamu ahin, 147 dollar chu eima sum a ga convert leu hen, tulai a dinga chu 73 ga ti leu hen, 73 into 147 le 10,000 val lang kimu chu. Na le, hiche logo khat na 10,000 val lang kimu thei ahile chun, aphat na phatchom ahi, nangin jong hiche va hi try na nabol thei ahi, nahet them ding uvin ga ve leu hen, hiche lai a logo in namu uva hiche Microsoft ten anei khat u ahin, hiche tobang type ma hung hi nasem thei ahi. Nadei dan dan a nangin graphic design nahetna, iti sem ding ham, iti effect bol ding ham ti ho nahetna ahile chun nang dinga online a sum muna phatah ahi, tulai dih dih hi lockdown ahin, kholai jong a kimoh vah vah thei pon, aban le natna corona jong hi nasatah ahi jeh a chu, itiham khat na nang na effect ngai le na insung mi jouse jong effect thei ahin, hijeh a chu mi jouse kiveng a kimoh pot lou ahin, in a namoh um puma chu hiche Kuki channel hi ana ve jijin lang, ana kijil in lang, hichu ana hetna ahile chun, nangin jong hiche tobang logo hi create nabol a, hiche dungjui a chu, hiche freelancer a online a kona chu sum namu thei ahi, ti chu iga sei thei u hintin tuni logo graphic iti design ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.